Ukataway kichasti chikanch'asi pharakiñani kunhamtiq qillqt'ayqa pharakitna qhapaqñan sata uka hach'a thaki kunhamsa uskunt qhapqañani Patrimonio Mundial de la UNESCO. Ukharuqa qhapaqñan uka hach'a inka thakichiqalla wali hach'ay ukasti inka hilkullakanakasaqa wali suma amtawinpilu rapqiritaynaq markatsa markakama chikancht'asiñataki ukhamaraki kunhamsa irnaqalna saraykani kunanakatiqa utki aka q'alpacha tawantinsuyu hall'ukana wali aski wakisiriwa anchakama qurpat qurparu sarayata camisa Argentina, Bolivia, Colombia, Chile, Ecuador y Perú. Kay qhapaqñan Patrimonio Mundial nispa qillqancharikamusqanqa lluy ima sumaq ruwasqata kay ñankunata qhawarinapaqmi. Chaymi llapallan ñankunamanta aswan sumaq. Chayraykun qhawarina, waqaychana, kuyakuna. Mana ñanllatachu, aswantapas tukuy imaymana ñan qayllapi kaqkunatawan. Kuskamanta rimanakuspa, estadopiwan comunidadkunapiwan. Chay qhapaqñanta qillqanchay tarpanapaqtaqmi, qhapaqñan wasipi llank'ariq wayqipanakuna qallarimuranku llaqtakunawan rimanakuykunata, ñan patapi tiyaq comunidadkuna kasusqa kananpaq, kay qhapaqñankuna imaynatachus cuidanapaq, qhawarinapaq. Kay rimanakuykunaqa wakirirqan kamachikuykunata kasuspan, umalliqninkunata uyarispa, tiempunkunata suyarispa ima. Chay wakichiykunatan kamarimurqanku qhapaqñan wasimanta.